Merhaba arkadaşlar. Senin için Kolay İngilizce kanalımızın A1 seviye temel düzey örnek cümlelerinin ilk dersinde yine beraberiz. Daha önceki derslerimizde İngilizce öğrenmeye ilk adım atan arkadaşlarımız için A0 seviye cümleleri konu anlatımlarıyla beraber bol örneklerle cümleler kurarak görmüştük. Bunlar cümle yapısı, sayılar, saatler, to be emizar, isim cümlesi ya da durum cümlesi, there is, there are yapısı, have has had sahiplik cümleleri, zamirler, tekil veya çoğul isimlerdi. A1 temel düzey konularımızda ise A0 konularına ek olarak Türkçe'de kipler anlamı verilen modals kavramlarından bilmek anlamına gelen can, can't, could, couldn't yapısını öğreneceğiz. Arkadaşlar, ileriki seviye derslerimizde tüm modals'ları ayrıntılı olarak göreceğiz. Emir cümleleri imperatives, sıklık zarfları adverbs of frequency, örneğin always, usually, often, sometimes, never gibi. Karşılaştırmalar ve üstünlük belirten ifadeler comparatives and superlatives, örneğin tall, taller, tallest gibi. Geçmiş zaman past simple tense, şimdiki zaman present continuous tense, geniş zaman present simple tense, gelecek zaman future simple tense, will ya da be going to yapısı, ne kadar, kaç tane anlamında how much, how many, soru kelimeleri question words, örneğin what, who, when, why gibi, bağlaçlardan so, because, but, and, or bağlaçları, possessive sahiplik bildiren kelimeler, örneğin Ali'nin bisikleti derken Ali's bicycle gibi. Yaygın olarak kullanılan sıfatlar common adjectives. Yer ve zaman edatları, örneğin in, on, under, between, behind, near, next to gibi. Miktar belirleyiciler olarak adlandırılan quantifiers, örneğin any, some, many, much, a few, a little kullanımı. To, very, either kullanımı. Like, love, hate kullanımı. Would like, prefer kullanımı. Ve eşitlik ifade eden kadar anlamında as adjective as, örneğin as old as beautiful as gibi konuları hakkında konu anlatımları da yaparak bol bol cümleler kurarak anlatacağım. Evet arkadaşlar, dersimize başlamadan önce videolarımızı beğendiyseniz eğitimlerimizin devamlılığı için de beğenmeyi, abone olmayı, bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de zil simgesini aktif etmeyi unutmayınız. İlk cümlemizle başlayalım. Arda şu anda Fransa'da çalışıyor. Bu cümlemize başlamadan önce arkadaşlar, A0'ın ilk dersinde cümle yapısını anlatmıştım. A1 seviye ilk dersimizde tüm cümleleri bu yapıya göre kuracağımız için tekrar bir hatırlatma yapalım istiyorum. Yapısı ve konumu her ne olursa olsun İngilizce'de bir cümle kurarken öğe sıralaması önce özne olur demiştik. Arkadaşlar, burada birkaç istisna haricinde öznenin yeri değişmez ve her zaman cümlenin başında kullanılır. Daha sonra yüklem ve son olarak da nesne, belirteç, yer ve zaman şeklinde cümle yapısı uygulanır. İngilizce'de cümlenin öğelerinden özneyi bulmak için yükleme ne, kim sorusunu sorarız. Nesneyi bulmak için de yükleme neyi, kimi. Belirteci bulmak için yükleme nasıl, ne şekilde. Yeri bulmak için de yükleme nerede, nereye. Zamanı bulmak için de yükleme ne zaman sorularını sorarız. Son olarak da arkadaşlar, İngilizce cümlelerde yer belirten kelimeler zaman belirten kelimelerden her zaman önce gelir demiştik. Tekrar cümlemize dönersek, Arda şu anda Fransa'da çalışıyor ifadesine baktığımızda bir
eylem cümlesi olduğunu görüyoruz. Cümle içerisinde eylem, hareket, aktivasyon bildiren ve yüklemi, gelmek, gitmek, koşmak, oynamak, göndermek vesaire. Yani yüklemin sonuna make, mak, your eki getirebildiğimiz cümlelere arkadaşlar fiil cümlesi ya da eylem cümlesi diyoruz. Burada cümlemiz present continuous tense yani şimdiki zamanda çekimlenmiştir. Arkadaşlar İngilizce konuşurken en çok kullandığımız zamanlardan biridir. Bu zamanı bilmeyen arkadaşlarımız için kısaca anlatacak olursak, şimdiki zaman konuşma anında gerçekleşen eylemlerden bahsederken kullanılır. Tabloda gösterecek olursak, olumlu cümlelerde I için am, he, she için is, you ve they için are kullanılır ve ardından fiilin yalın haline, birinci haline, eylem cümlesi olduğu için devam eden eylem anlamında ing takısı eklenir. Olumsuz cümlelerde I için am not, he, she, it için is not ya da isn't, you ve they için de are not ya da aren't kullanıyoruz. Ardından yine ing ekleriz. Soru cümlelerinde ise arkadaşlar emizar yardımcı fiili özne ile yer değiştirir ve cümlenin başına gelir. Am, I, is, he, she, it, are, you ve they. Ardından yine fiilin yalın haline ing takısı eklenir. Cümlemizde özneyi bulmak için Fransa'da çalışan kim diye sorduğumuzda Arda cevabını alırız ve cümlenin başına yerleştiririz. Burada öznemiz he şahıs zamirini temsil ettiği için is yardımcı fiil ve çalışmak fiili work, ardından şimdiki zamanda ve devam eden eylem olduğu için de ing katarız. Working, Arda is working. Arda nerede çalışıyor? Fransa'da, in France diyoruz. Ne zaman çalışıyor? Şimdi, now ekliyoruz. Son olarak cümlemiz Arda is working in France now. Diğer cümlemizde İspanyolca, Fransızca ve İtalyanca konuşabilmektedir. Bu cümlemizde arkadaşlar can modalını kullanacağız. Kısaca anlatacak olursak can bir işi yapabilmek ya da izin istemek anlamında kullanılır. Özne ile fiil arasında kullanılır. Kendisinden sonra gelen fiil her zaman yalın halde yani fiilin birinci halinde kullanılır. Cümle yapısı olumlu cümlelerde tüm öznelerde yani I, you, we, they, he, she, it öznesinden sonra can, ardından fiilin birinci hali kullanılır. Olumsuz cümlelerde yine I, you, we, they, he, she, it öznesi ardından cannot, can't, yine ardından fiilin birinci hali. Soru şeklinde ise can modalı özne ile yer değiştirir. Can, I, you, we, they, he, she, it ardından fiilin birinci hali kullanılır. Cümlemizde öznemizi bulmak için İspanyolca, Fransızca ve İtalyanca konuşabilen kim diye sorduğumuzda he ya da she öznesini cümlemizin başına alırız. Bu cümlemizde he ardından tüm özneler için can kullanıyorduk. Can ekleriz ve daha sonra konuşmak fiilinin birinci hali speak. He can speak diyoruz. Ardından neyi konuşabilmektedir? İspanyolca, Fransızca ve İtalyanca nesnemizi de ekliyoruz. Spanish, French and Italian. Son olarak cümlemiz He can speak Spanish, French and Italian. Diğer cümlemiz 6 ay Paris'te yaşadım. Bu cümlemizde geçmiş zamanda olmuş ve bitmiş bir eylem cümlesi olduğu için past simple tense yapısını kullanacağız. Bu tense'i kısaca anlatacak olursak, geçmiş zamanda bitmiş olan eylemlerde, olumlu cümlelerde I, you, we, they, he, she, it öznesinden sonra fiil getiriyoruz. Bu fiil düzenli bir fiilse fiilden sonra at takısı ekleriz. Düzensiz bir fiilse fiilin ikinci halini ekleriz. Olumsuz cümlelerde
I, you, we, they, he, she, it öznesinden sonra did yardımcı fiil ve ardından not ekleriz. Ve fiil ise yalın halde yani fiilin birinci halinde kullanılır. Soru cümlesinde ise did yardımcı fiili cümlenin başına katarız. Did, ardından I, you, we, they, he, she, it öznesi ve fiilin birinci halini ekleriz. Arkadaşlar, burada olumlu cümlelerde fiilin ikinci halini kullanırken, olumsuz ve soru cümlesinde birinci halde kullanılmasının sebebi, do yapmak yardımcı fiili olumsuz ve soru cümlesinde ikinci hali yani did kullanıldığı için tekrar fiilin ikinci halini kullanmıyoruz. Yani yalın halde kullanıyoruz. Cümlemize tekrar dönecek olursak, özneyi bulmak için Paris'te yaşayan kim diye yükleme sorduğumuzda ben cevabını alırız. I öznesini cümlenin en başına ekleriz. Ardından yaşamak fiili live, düzenli olduğu için sonu e ile biten düzenli fiillerde de takısını ekliyoruz. Lived diyoruz. I lived. Nerede yaşadım? Paris'te. Önce içinde anlamında in edatını, sonra da Paris ekleriz. I lived in Paris. Ne zaman yaşadım? 6 ay. 6 aydır anlamında for 6 months diyoruz. Cümlemiz son olarak I lived in Paris for 6 months. Diğer cümlemiz ne kadar paran var? Arkadaşlar bu cümlemizde İngilizce quantifiers, miktar belirleyiciler olarak adlandırılan bir şeyin miktarını belirtmek için kullanılan ve günlük hayatta İngilizce konuşurken sıkça karşımıza çıkan how much ve how many kavramını kullanacağız. Burada arkadaşlar hangi amaçla kullanırsak kullanalım. İster iş için olsun, ister sınavlara hazırlanırken, isterseniz de sosyal amaçlarla. Bu kavramların kullanımını bilmezseniz arkadaşlar bu dili rahat bir şekilde kullanamazsınız. Ben de kısaca bu kavramlardan bahsetmek istiyorum. How much sayılamayan isimler için ne kadar anlamına gelir. How much için cümle yapısı önce how much, ardından sayılamayan isim, yardımcı fiil, özne, fiil, tümleç şeklinde sıralanır. İngilizce'de uncountable yani sayılamayan isimler olarak bread, ekmek, money, para, ice, pirinç, milk, süt, coffee, kahve, soup, çorba, tea, çay gibi sayılarla ifade edemediğimiz isimlerde how much kullanırız. How many sayılabilen isimler için kaç tane anlamında kullanılmaktadır. How many için cümle yapısı önce how many, ardından sayılabilen isim, sonra yardımcı fiil, özne, fiil, tümleç şeklinde sıralanır. Burada ise countable yani sayılabilen isimler olarak kullanılan dog, köpek, cat, kedi, car, araba, computer, bilgisayar gibi kaç tane anlamında kullanırken how many kavramını kullanırız. Cümlemize tekrar dönersek, ne kadar paran var derken, para sayılamayan bir isim olduğu için önce how much, ardından sayılamayan bir isim olan para, money ekliyoruz. How much money? Ardından arkadaşlar sahiplik soru cümlesini kuracağız. Burada paraya sahiplik anlamında yani ne kadar paraya sahipsin anlamında kullanacağız. Sahiplik cümlelerinin kullanımını A0 seviye derslerimizde bolca örnek cümleler kurarak anlatmıştık. Şimdiki zaman sahiplik cümlesinin soru şeklinde önce yardımcı fiil do, ardından özne you ve have sahiplik fiilini kullanıyoruz. Cümlemiz son olarak how much money do you have? Diğer cümlemiz yarın Londra'yı ziyaret edecekler. Arkadaşlar bu cümlemizde de önce öznemizi bulmakla başlayalım. Ziyaret edecek kim diye yükleme sorduğumuzda onlar cevabını alıyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar önceki derslerimizde de anlattığım gibi Türkçe'de
onlar yarın Londra'yı ziyaret edecekler şeklinde şahıs zamiri olmasına rağmen, yani Türkçe'de özne gizli kullanılabiliyorken İngilizce'de böyle bir durum yoktur. Yani cümlenin başına özne mutlaka konması gerekir. Onlar anlamına gelen they zamirini cümlenin en başına alıyoruz. Ardından ziyaret edecekler yüklemine baktığımızda cümlemizi gelecekte planlanmış bir eylem fiil, yani yapılma ihtimali kuvvetli olan bir fiil olduğunu düşünerek kuracağız. Gelecekte planlı eylemlerde to be going to yapısını kullanıyoruz. Bu yapıyı inceleyecek olursak cümle yapısı önce özne, ardından to be going to ve fiilin yalın hali, yani birinci hali verb 1, ardından nesne, belirteç, yer, zaman yapısını kullanırız. Olumlu planlı cümlelerde I için am going to verb 1, he, she, it için is going to verb 1, we, you, they için de are going to verb 1 kullanırız. Olumsuz cümlelerde I için am not going to verb 1, he, she, it için is not going to verb 1, we, you, they için de are not going to verb 1 kullanılır. Soru cümlelerinde ise arkadaşlar sadece özne ile to be yardımcı fiil yer değiştirir. Am I going to verb 1, is he, she, it going to verb 1, are we, you, they going to verb 1 şeklinde kullanılır. Cümlemize tekrar dönecek olursak, they'den sonra gelecekte planlı bir eylem are going to ekliyoruz. Ziyaret etmek anlamında visit, yani fiilin birinci hali they are going to visit diyoruz. Nereyi ziyaret edecekler diye sorduğumuzda in London cevabını alırız. They are going to visit in London. Ardından ne zaman Londra'yı ziyaret edecekler sorusuna yarın, tomorrow ekliyoruz. Cümlemizin son hali they are going to visit in London tomorrow. Arkadaşlar, burada cümlemiz gelecekte planlı bir eylem olmasaydı gelecek zamanı ecek acak anlamında en çok kullanılan will yapısını da kullanabilirdik. Yani they will visit in London tomorrow. Evet, diğer cümlemiz her gün meyve yiyor. Bu cümlemizde arkadaşlar her zaman yapılan bir eylemden bahsediliyor. Cümlemiz present simple tense, yani geniş zaman cümlesidir. Present simple tense'i kısaca anlatacak olursak, geniş zamanda olumlu cümlelerde I, you, we, they öznesinden sonra fiilin yalın halini kullanırız. He, she, it öznesinde ise fiilin yalın haline s takısını ekleriz. Olumsuz cümlelerde I, you, we, they'den sonra do not, yani don't ve fiilin yalın hali kullanılır. He, she, it öznesinden sonra does not, yani doesn't ve ardından fiile do'ya gelen s takısından dolayı ikinci defa s katılmaz ve yalın hali kullanılır. Soru cümlelerinde do yardımcı fiilinden sonra I, you, we, they ve ardından fiilin yalın hali gelir. Does, he, she, it'ten sonra ise yine fiilin yalın halini kullanırız. Cümlemize tekrar dönecek olursak, her gün meyve yiyen kim diye sorduğumuzda he ya da she öznesini cümlenin en başına alırız. She, ardından eat, yemek fiili. Olumlu cümlelerde he, she, it öznesinde s takısını ekliyoruz. She eats diyoruz. Her gün ne yer? Meyve, fruit. She is fruit. Sonra ne zaman yer? Her gün, every day ekliyoruz. Cümlemizde son olarak she is fruit every day. Diğer cümlemiz kardeşim saat 8'de işe gidiyor. Bu cümlemizde arkadaşlar geniş zaman cümlesidir. Şimdiki zaman gibi görünen cümle her sabah saat 8'de yapılan bir eylem olduğu için geniş zamana göre kurulur.
8'de işe giden kim diye yükleme sorduğumuzda kardeşim yani my brother cümlemizin başına ekleriz. My brother he öznesini karşıladığı ve geniş zaman olduğundan dolayı go gitmek fiilinden sonra s takısı getiririz. My brother goes deriz. Nereye gidiyor? İşe, to work. My brother goes to work. Ne zaman işe gidiyor? Saat 8'de. At 8 o'clock. Arkadaşlar bu cümlemizde ise saatler konusu üzerinde kısaca bilgi vermek istiyorum. Bir konuşma anında saat soruluyorsa cümleye it is getirilerek cevap verilmelidir. Örneğin saat 6 derken it is 6 o'clock şeklinde. Gelecekteki bir saat soruluyorsa at kelimesi getirilir. Örneğin saat 6'da at 6 o'clock. Tam saatler arkadaşlar daima o'clock şeklinde söylenir. Buçukları söylemek için half past formunu kullanırız. Saat 3:30 derken it is half past 3 deriz. Geçiyor demek için past kullanırız. 5'i 20 geçiyor derken it is 20 past 5 deriz. Burada saat her zaman sona gelir arkadaşlar. Çeyrek geçiyor demek için quarter past kullanırız. Örneğin 9'u çeyrek geçiyor demek için it is quarter past 9 deriz. Var demek için de to formu kullanılır. Burada geçiyor kelimesi buçuğa kadardı. Buçuktan sonraki zaman dilimini belirtmek için to kullanılır. 8'e 20 var derken it is 20 to 8 deriz. Çeyrek var demek için de örneğin 11'e çeyrek var. It is quarter to 11 şeklinde kullanırız. Bu kısa hatırlatmadan sonra cümlemize geçersek, cümlemizin tamamı My brother goes to work at 8 o'clock. Diğer cümlemiz çok fazla para harcamayın. Bu cümlemizde arkadaşlar emir cümlesidir. Öznenin olmadığı bir cümle olup anlam bakımından sen ya da siz kişilerine hitap eder. Cümle yapısı özne yüklem tümleş cümlesinde özne kaldırıldığında cümle emir cümlesi haline gelir. İngilizce'de emir cümleleri simple present tense yani geniş zamanda kurulur. Önceki derslerde birkaç istisna haricinde özne mutlaka kullanılır. Türkçe'de olduğu gibi gizli özne yok demiştik. Emir cümleleri de bu istisnalardan biridir arkadaşlar. Emir cümlelerinde özne kullanılmaz, fiil ile başlar. Sen ve siz anlamındaki emir cümleleri şu şekilde kurulur. Cümlenin başına fiilin yalın hali getirilirse örneğin open the door yani kapıyı aç şeklinde olumlu emir cümlesi. Cümlenin başına don't olumsuzluk eki ve ardından fiil gelirse örneğin don't open the door kapıyı açma şeklinde olumsuz emir cümlesi olur. Diğer şahıs zamirleri ile emir cümlesi kurarken arkadaşlar izin vermek anlamında let fiilini kullanırız. Emir verilecek subject pronounslar eylemden sonra geleceklerinden dolayı object pronouns konumuna geçerler. Let us open the door kapıyı açalım ya da let him her open the door kapıyı açsın. Let them open the door kapıyı açsınlar şeklinde oluşturulur. Olumsuzunu oluştururken de do not cümlenin başına alırız. Don't let us open the door kapıyı açmayalım şeklinde kurabiliriz. Emir cümlesinin soru şeklini oluştururken de arkadaşlar shall yapısını kullanırız. Shall we open the door? Kapıyı açalım mı? Şeklinde. Olumsuz soru şeklinde ise shall we not open the door? Yani kapıyı açmayalım mı? Deriz. Cümlemize geçecek olursak, bu cümlemizde ise olumsuz emir cümlesi olduğu için geniş zamanda kullanacağız. Do not ardından spend harcamak fiili ve ardından too much money çok para anlamında kullanıyoruz. Cümlemizde son olarak don't spend too much money. Diğer cümlemiz cumartesi günleri hep alışverişe gideriz.
Bu cümlemizde geniş zaman kullanılmıştır. Her zaman alışverişe giden kim diye sorduğumuzda cümlenin en başına biz, we öznesini ekliyoruz. Ardından sıklık zarfını kullanıyoruz. Arkadaşlar, kısaca sıklık zarfını anlatmak istiyorum. Bir şeyin ne sıklıkta yapıldığını belirten zarflara sıklık zarfları, adverbs of frequency diyoruz. Bunlar always, her zaman, hep, usually, genellikle, çoğunlukla, normally ya da generally, genelde, çoğunlukla, often ya da frequently, sık sık, çoğu kez, sometimes, bazen, ara sıra, kimi kez, occasionally, ara sıra, sık görülmeyen gibi, seldom ya da rarely, nadiren, seyrek, never, hiç, asla, katiyen anlamına gelir. Sıklık zarfları arkadaşlar genellikle özne ve yüklem arasında kullanılır. Ancak cümle to be durum cümlesi ise emizar fiillerinden sonra kullanılırlar. Cümlemizde ise her zaman ya da hep anlamına gelen always sıklık zarfını özne ile fiil arasına yerleştiriyoruz. We always ardından geniş zaman olduğu için go, nereye gideriz? Alışverişe, shopping ve ardından ne zaman gideriz? On Saturday, cumartesi günü. Cümlemiz son olarak we always go shopping on Saturdays. Evet, bugünkü dersimiz de buraya kadar. Gelecek videolarımızda A1 seviye cümlelerini yeni konu örnek cümleleriyle beraber işleyerek kuracağız. Sizler de arkadaşlar eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.